Sõidetud. Võtame natuke, teeme pausi, võtame natuke kütet. Järgmise hooga oleme peaaegu Poolas. Täna teeme 10. Päeva. Poolas tangime jälle ja siis tangime Leedus ja siis oleme Riias ja siis oleme peaaegu kodus. Ma olen peaaegu kodus juba. Mul enam mingi paar tuhat kilt on neid. See on nagu kiviga visata. Kaks korda magada veel ja oleme kodus. Magaks kohe jutti ära, et saaks jutiga koju sõita, aga ei saa. Muide, kui teil on plaanis autoga läbi Austria minna Itaaliasse, siis ostake kõik oma asjad siin Austrias ära, sest hinnavahe on umbes 3-kordne. Et noh, kõige lihtsam näide, jäätee, siin maksis 1,70 vist oli ja Itaalias oli 3,70. Et noh, nii need vahed ongi, siin see võileib, kus asjad vahel on, saab mingisuguse 1,60 kätte, seal oli 3,60 või 5,60 või 4,60 või nõesõnaga jõhker. Et käige siit gastronomist läbi ja pange endale auto maast laeni igast mati täis, et siis saate seda Itaaliat natuke maat võibolla vähe soodsamalt sõita, kui teil on süüa plaanis. Tšehhi boksi tuleb mul aegajalt raha juurde panna, mul on kontrollin palju siin peal on, et me saaks transiidile Tšehhi läbi. Tuleb vist mingi kopikas äkki juurde panna. Kohe lähme vaatame, saame äkki teada. Võtaka. Siis peatsed Kronn ütles mulle. Nüüd on 1885 peal. Eurit. Kuidas? Eurit. Ma ei tea euro kus. Eurist teeb näits vähem. Nüüd ootan pausi, kohe peaks saama 15 mintsi. Saame 1,5 tundi sõita veel. Siis teeme 20 mintsi või 30 mintsi ja siis on kopikaid veel sõita. Ja siis paneme keset päeva ennast magama endale. Jaa, siis tõmmame seisma ja käsipidur peale kohe pikali. Ja 9 tunni pärast ärk peab olema edasi. Ja et see jee maga. Punaseid tee eraldusmärke on siia ühisesse Poola tee peale laotud juba umbes 40 km jagu ja ilma ühegi mõjuva näilisel põhjuseta. Seitsekümmend kilomeetrit
tegelikult ei ole siiamaani aru saada, miks need jublakad siin tee peal on. No, põhjusi otsides võib võibolla mõelda, et äkki neil läks mingi laduremonti, mis neid täis või ääreni ja siis ei ole neid kogu majale panna, kui lautis siia tee peale. Või siis on see näiteks humanitaara või Prantsusmaalt, kes nii on maastlaine liiklusmärke täis või siis on poolakad äkki leiutunud mingisuguse masina, mis neid paneb ja siis seda siin katsetatakse. Sest noh, vähe sellest, et see siit rajast Varssavi poole läheb, see tuleb täpselt samamoodi tagasi ka. Ja kui praegu on umbes 70 kilometrit neid, siis neid on juba pandud 140 kilometrit siia maa. Ja arvestades, et Varssavisse on jäänud umbes 50 kilometrit, siis noh, arvata võib, et nad lähevad Varssavini välja ka. Ma ei tea, miks neid nii palju siia pandud on. Äkki kunagi selgub. Aga milleks piirduda Varssaviga? Neid võiks ju tegelikult Leeduni välja laduda. Naudime Läti teede ehitust. Nüüd me oleme mingi valemiga jõudnud Riiga ja siia Aldarese õlletehase juurde, aga selgelt jõudsime liiga hilja. Siin on keegi mingist laadimisest ei taha midagi kuulda. Ja pakkisime juba ennast siia ukse taha järjekorda koos uuniku poolakatega. Aga Rait läks nüüd veel midagi sebima sinna, et äkki saab täna laadida või midagi muud, aga juba tuleb, vaatame kohe, mis sa räägid. Öelda, et sõida sisse, et seal on turvalisem, et siin vist on röövleid palju. Küsisin, et kas siin röövitakse, et ütles, et võivad. Lähme küll pivsavotti nüüd varjule mõrtsukate eest. Pärast hakkab muidu Aagi studenti lappima. Söövad me need maise pulgad ära, et kiletlased. Väino on sahvris. Väino, räägi ka, mis sa teed. Padruneid juurde. Tulemas on pikk öö. Ja oleme õlletehase Aldarise hoovis. Ja me oma õlledega tulema, sest siit ei antud. Mis sa hädaga teed? Aga no paneme külma sellepärast, et kuigi väljas on ka külm, mingi 9 graadi küsimus. Külmkappis on külm. See on hea võrrelda, see Itaalia ja Prantsusmaa on mingi päris külm. Et täna on meil siis viimane öö siin autos, et oleme üllatavalt hästi hakkama saanud. Pole kaklema lähindega midagi. Et nalja ja kino on saanud küll rohkem kui rubla eest. Söök on ka otsas kõik. Tere hommikust. Tere. Tere. See on meie viimane hommik. Loodame siin autos. Loodame, et me peaks olema, sest kell 8, mis on põhimõtteliselt 12 minuti pärast peaks saama äkki korva maha. Ja siis polegi muud, kui paneme kodupoole leekima. Võibolla tuleb Eestis ka olema. Nojah, ikkagi. Aga mul on kuidagi isegi natuke kahju, et see seiklus läbi saab. Sinu jaoks on tavaline tööpäev, aga minu jaoks on olnud. Ma ei usu, et sul kahju on. Su tervis ei peaks enam nädalat vastu siin vist kooli peal. Et see tool ei ole, me ei ole suured sõbrad selle tooliga, aga järgmine kord jälle midagi pole teha, pole paremat võtta. Ja kuidas see oli? Sinu jaoks oli selline normaalne hästi läinud? Minu jaoks oli hästi läinud reis sellepärast, et ei pidanud eriti passima ja me ei jäänud kuskile nädalavahetuseks kuhugi riiki kinni, sest selle Euroopas alates siis Saksamaast ei tohi kuskil pühapäeval sõita. Et meil vedas, me saime täpselt igalt poolt välja, nii et saime jutiga kodupoole tulla. Muidu tavaliselt on nii, et laupäeva õhtu tööpäev saab läbi, et seisma ja ongi kõik pühapäeva, see sõita ei tohi. Sunniviisiliselt istumine, aga see kord ekspediitor pani asjad nii hästi paika, et saime kõik peale ja tuld. Ühesõnaga reed hommiku saime peale, kui reed õhtu oleks peale saanud, siis ei jõua käil ja siis läheb jamaks, siis oleks Austrasse kinni jäänud ja oleksime
kui ma selle ringi alguses rääkisin sulle, et jube äge oleks, kui saaks Portugalis, sest ma pole Portugalis käinud, siis tegelikult lõppes veel paremini, sest me saime ära sõidetud 9 riiki, kui me nüüd Eestisse lõpus tagasi jõuame. Sa mõtled siis koos Läti-Leeduga? Jah. Aga sa räägid, nagu reis oleks läbi, meil on 300 kilti koju. No 300 kilti, see ei ole mitte midagi, me oleme ka kaugemalt koju sõitnud. Aga alati oleme jõudnud. Tuuakse meil Aagis astuikla piiru, öeldakse, et nüüd lähete tagasi kähku. No siis tuleb minna. Ei. Loodame, et siis vähem, et kuhu huvitavasse kohta. Järgmise raksuga kõik saab panna ja kuskile sinna Balkanimaadesse, minna Kreekasse näiteks, vaadata, kuidas need elavad seal. No, seda näidatakse telekas pidevalt, kuidas nad elavad. Sa otsid teravaid elamusi seal, kreeklastega võitlema minna. Aga mingi järgmine reis, lähme jälle. Lähme jälle. Kui sa jälle sõita viitsid või? Ei, ma viitsin. Vahepeal autojuhtidele ka tööd andma, muidu need lõpevad ehk ära koju. Lõppen ise ära, kui ma tööd ei tea. Et uus mersu ootab, tahaks sellega ühe tuuri teha. Jah. Proviks. Oleks mingi huvitav koht. Vladivostokki näiteks.